Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nanda Zakia, kelas 12.1, akan perbaikan nilai biologi, menjelaskan bab 2, genetik, subbab gen. Gen adalah unit dasar pewarisan sifat dalam organisme yang mengandung informasi genetik dalam bentuk DNA. Gen bekerja dengan mengkode protein dan mengatur proses biologis dalam tubuh. Gen menentukan berbagai karakteristik fisik dan fungsional pada makhluk hidup. Contohnya golongan darah, warna mata, dan faktor resiko terhadap penyakit tertentu. Ada dua fungsi utama gen, yaitu membawa informasi genetik setiap individu ke keturunannya. Yang kedua, mengatur metabolisme dalam perkembangan setiap makhluk hidup. Gen memiliki 3 komponen penyusun. Yang pertama, rekon, yaitu komponen yang lebih kecil dari gen, terdiri dari 1 atau 2 nukleotida. Yang kedua, muton, yaitu komponen yang lebih besar dari rekon, terdiri dari 1 atau 2 nukleotida. Dan yang ketiga, sistron, yaitu komponen yang memiliki ratusan nukleotida. Tipe gen berdasarkan sifat. Yang pertama, gen dominan. Sifatnya selalu muncul meskipun hanya ada satu alel, dilambangkan dengan huruf besar. Yang kedua, gen resesif. Sifatnya hanya muncul saat keadaan homozigot atau dua alel sama, dilambangkan dengan huruf kecil. Yang ketiga, gen intermediate. Jika dua gen berbeda bertemu, akan menghasilkan sifat campuran. Selanjutnya, tipe gen berdasarkan fungsi. Yang pertama, gen struktural, mengkode RNA dan protein. Fungsinya membawa informasi kerja sel. Terus, gen regulator, mengontrol kapan dan seberapa banyak gen struktural diekspresikan. Fungsinya menghasilkan protein regulator, yaitu represor atau aktivator. Sekian penjelasan singkat dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.